Am I in focus? Maybe I am now. All right. Me review. Hello, Jaakko. Nå, ullumikkullu ukioq kingullerminngaanniit allaanerujorujussuusoq oqaatigiinnarsinnaavara. Ukioq kingulleq ima YouTubemi pauserpallaannginninni filmiliaq kingulleq. Det var om nalliunninnut, taamani Red Dragonimiippugut uanga Dennis Vinilu. Had a wonderful dinner. Kisianni massakkut, things have changed. Suli Danmarkimi karantæningaaqqavugut soorlu inuit qanilluallaarsinnaanngilagut arlaatigulluunniit pisiniaraangatta ungasilaartariaqassuugut. So this is different. It's very different. Ulluni imaluunniit nalliuttarnikuuninni. Qanoq igaasi una setupi soorlu imatut. Qanoq ippa? Like, does it work? Distraherernarpa imaluunniit does it actually work? Let me know in the comment sections down below. Takutitassaqalaarpugut ullumikkut tunissutisiakka aajukua. So, trådløsinnappunga Muusip, trådløsi. Kisianni immaqa assimi takusassinni kabileqarunarpoq, trådløsiuvoq. Taavalu ukua aappanninngaanniit tunissutisiapput skuut. I really like them, massakkorpiaq atorpakka. They're really comfortable. Nalliutinngoruttunga tunissutisiara alla siusinaarlugu pivara. It's the MacBook Pro. 2019-ernisaavoq, brand new. Angajoqqaanninngaanniit taanna tunissutisiaavoq. Thank you. So, as you may have known, immaqa takoreersimassavarsi baggrundiani Muusi takutippara, but I was playing something in the background. Immaqa malugivarsi. Qanittukkunni Minecraft assorujussuaq spillerpara. Ukiortaanngerujuttorli immaqa eqqaamasamagussiuk PewDiePie isiginnaartarussiuk, eqqaamassavarsi taamani Minecraft aallarteqqaarmagu. Aallartimmagu qangaulli immaqa 2011-ikkut 12-ikkunnili spillertarnikuugaluarpara. GU naammasseqqaarakku Qeqertarsuarmut nuullatsiarnikuuvunga. But I've been playing a lot of Minecraft taamani. iPadimik spillersuartarnikuuara tiimerparparujussuit annaanikuuakka to play this game. Kisianni PewDiePie aallarteqqimmagit, imaluunniit PewDiePie aallartimmagit, so takullugit, like, it got me thinking, that looks a lot of fun. Taava ungasinngitsumik immaqa ukioq kingulleq oktoberimiikkunni septemberimi pisiarivara the Java Edition, 189 kroner uunarpoq. Taava taamanili I've been hooked on playing this game. PC-ni ingerlannikuuara sivittajaamik, I got pretty far. Had a Guardian farm, gold farm, XP farm. Like, I had a couple of farms. I played this game for so many hours. Taava massakkut MacBookinninngaanniit spillerujoorpara, like, aallaqqaataanerpiaq aallartippunga. Building my base, building my villager, trader hall. Assigisaallu, like, I've been playing this game a lot. Soqutiginngitsigu ikkussillattaasinnaavunga aamma soorlu Minecraftimut tunngasunik. Like, I would love to show you guys qanoq ingerlanersoq. Nå, ukioq kingullermut sanilliutissagaanni una nalliunneq allaanerujorujussuuvoq isumanni. Qaaqqusisinnaanngilagut iluamik kammalaatinnik. Ingammik kammalaatit amerlanerpaat Nuummiipput. Qaaqqorusunnaraluaqaat amigaatigeqaakka. Atuaqatikka aamma massakkut qanilliartulernikuuakka inummiit inummut. Maqaasillattaalernikuuakka taamaammat ugguarnaraluaqaaq massakkut COVID-19. Ingammik kikkut tamarmik ungasilaarfigisussaagatsigu soorlu svigerfamiliakkukka qaaqqusinnaanngilakka taavalu atuaqatikka massakkut atuaqatigilernikuusakka qaaqqusinnaanngilakka iluamik, kisianni pilluaqqusisunut quiffigisajorumaarpakka from here. This is the next day in real life. Nalliunerma aqaguani. Naggasilaarusupparput una video, qujarusuppunga pilluaqqusisunnut tamanut. Eqqaamannittut taavalu pulaartikka svigerfamiliakkut. Imaallaat kiserliornerpallaanngilaq, pulaalaarmata. So, qujarusuppunga to this very unusual birthday. Like, kikkuunermik ungasilaartariaqaraluarlutigit. We could still feel close, inuttut. Ingerlaqqippallaannginnani, I have a little proposal for you guys. Qanoq ingissuisiuk? If I do, massakkuminngaanniit video ataaseq sapaatip akunnera allertarluni. Qanoq issua, like, if I make a good video, sapaatip akunnerit marlukkaarlugit. Does that sound good? Do you like it? Kommentarini allanniarisiuk qanoq isumaqarnerlusi. And keep making, make some suggestions. Suna takorusuppisiuk? So arlaanni isumassarsiaqarussi what we can do. Kanani kommentarini allanniarisiuk. And let me know. Qanorsuarlu isiginnaalaarsinnaavit videop tullissaani takoqqikkumaarpugut.